É ka mi ki fla, é ka Jorge Neto, des bes é Hélio Batalha ki fla, uau! Sima N promete nhos onti, Hélio Batalha dja sta li ku nos, pa ben fala ku nos un bokadinho sobri es trabadju, es uau! Des bes li ka Neto, ma el li me Neto na múzika. Hélio Batalha, antis di mas, mutu obrigadu pa bu prizensa, mutu obrigadu pa bu aseita sta li na Rádio Sidadi. Fala-nu li un bokadinhu sobri es trabadju Uau! Ya, primeramenti obrigadu Rádio Sidadi pa abri-m porta más un bês. E un abrasu ben grandi pa tudu ken ki sa ta sigi-nu na kaza i sa sintonizadu nes frikuénsia. Ya, Uau é tipu, é é un faseta di rap, bué, ki ki ego trip, ki fala fala di un MC komu un sujeitu kapaz di leva baras, di fala kuzas ku ku mutu más segredus, ku mutu más. Punchlines ku mutu mas e figuras di stilu, bu sa ntende? É un MC mestri di serimónia ki ta prima pa elevason na rap, ba. Nton pratikamenti é isu, e uza es uau komu un palavra ki sta na nos konsiensia koletivu komu komu povu, ué, tudu algen konxe kel uau, tudu algen sabe, tudu algen konxe autor di es uau i I mostra signifikadu des palavra mesmu, ki ta signifika spantu, ki é uau. Você entende? É basicamente isso. Surpreendeu de Yeah, repente, né? yeah, é isso mesmo. Então, é, basicamente é isso. E Hélio Batalha, visto que cada single que Hélio Batalha bata lança, bata e vídeo e bata lança também, tá tem um impacto. Mo que Hélio Batalha só odja impacto desse novo single, desse uau. Impacto sa nice man e dja sa ke na 5 dia ou 4 dia di lançamento dja nu sta praticamente ku bom difusão na YouTube sta praticamente 70 e tal mil visualizações e e tudo qualquer boy alhen ta fla uau você entende tudo alhen Toma Jorge Neto lugar não ka ta impossível né impossível toma Jorge Neto lugar mas e es música ali Ta sabe ta ta pá ta ten un bon aceitason mesmo. A respeito de Areia Grande é um kuza bastante mon ta flau forte e txeu alguém kre esclarece esse ponto de situação visto que li na estudo de Rádio Cidade já passa Big Z também que estava que está nessa situação nos teve também ali um de kes elemento de que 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 participa na Areia Grande ki é Senhor Baca i nu tene li sin sin Hélio Batalha. Kuzê ki Hélio Batalha ta splika non a nos, mas sin públikus ki sta obinu na kaza, na karu, fora di Kabu Verdi mesmu, en relason ao susedidu vistu ki Big Z argumenta ki é falta di erru di komunikason entri organizason i bandas i un di kes elementu di organizason opoi a isu i bo tanbe bo pa nota di inprensa ki foi enviadu a rádius ta fala o kontrariu. Kuzê ki Hélio Batalha ten a fla aserka des situason? Man, tipo, primeramenti, man, tudu maltas di Santiagu, tudu maltas di tudu parti di ilha di tudu Ilha di Santiagu ki bai pa Pedra Badejo bai show na Areia Grandi, N ta pidi nha sinserus diskulpa, mano. Mesmu di fundu di nha kurason N ta pidi diskulpa. Nu sai, nu pasa un simana interu ta insaia, ku txeu gastu, paga sala di insaiu, paga tu keli, i ka txiga kaza kansadu noti, bu sa ntende? Tudu pa nu ba fazi kel midjor show pusivel. Nu tinha matas ki ki fazi klipi ku nos di dansa, sa ta ba dansaba, nton era txeu kansera, mano. Pa nu saíba di praia sábadu pa nu txigaba na Areia Grandi pa nu daba midjor show talvez di nos vida, bu sa ntende? Ma nu txiga la kondisons mesmu ka favorese pa nu faze kuza ki nu ki nu tinha programadu pa nu faze, bu sa ntende? 1 e problema di kaxê, mano. Problema di kaxê, txeu algen ki sta fora di mundu di múzika ka sabe txeu bês modi ki sena ta funsiona, bu sa ntende? Ami é un profissional di di ária di múzika, ami N ta vive di múzika, dja N ten pratikamenti ke 4 anu, 3 anu ta vive di múzika. Ka ten nun artista na na Kabu Verdi ki ta ba faze show na un atividadi sen 50 pur sentu antis. Ka ten. Kel-li ken ki konta ki fla-u sa konta mintira. So se na show di kamara ki é ki ten otus organizason. É kel kazu li, talvez. Ok. Kantu nha, nha, nha manager fitxa kontratu ku es, N iziji. 50%. Mas nha manager fala ku organizason ki é Júnior, nton nha, nha, nha manager fla di derivado alguns problema di, di TACV, voos cancelado ki es tive ki ta ba traze Djodje na TAP ki es gasta txeu dinheru, nton gaju mostra algun dificuldade, nu fla ok, nu ta, nu ta ba atua, na dia nu ta, nu ta recebe. Txiga la na dia, exigência era isso, nos contrato era isso. Você entende? Nos contrato é isso, 50% antes de show. Ok, txiga la, ga, e Júnior ka ten. Txoma Júnior, Júnior, e pa nu resolve situason ali. Ok, nu, sta, nu, nu ta txiga gosi, ta txiga gosi, ta txiga gosi. Passa meia hora, 40 minuto. O problema de mim que atua é que questão de dinheiro, pô, mano. Eu sei de, de Cabo Verde, eu sei de Ponta d'Água, de Santo Tonton atua, não pagaram. Tranquilo, tio, tindo hoje me com gajo nos é grande amigo. Nos é grande amigo, ele mesmo te agradece isso, e nem está cobrando para isso, você entende? E, ok, canto e responsável, alguém que não trata desde o início, chega na nós, para não, para não, para não, para não falar sobre esse assunto, é que chega com respeito, mano. Me, Big Z, me canto Big Z da entrevista ali com o Bo há dias, não sabe ali sentado, mano. Não sabe ali sentado. Não tá falando assim ali, tudo ali se grava, tudo ali não tá ouve, né? E que respeitando, não tinha um camarim de alguém e desrespeitando me com o Big Z diante de tudo ali. Tá pressionando com pressão psicológica, tá falando, mas se nunca crê tua, mas tá prefere o gaito. Ok, mano. Me, se que crê tua, mano. Não sei de, de ponto de não sei de praia, bem linda crê tua. Crê tua sim, mas acordar disso, ok, tem outra forma de nos resolver isso. Porque se você paga gosta, fala com nós de outra forma. Não, mas é isso. Se os que crê tua, não tá prefere o gaito. Ok, mano, prefere o gaito. É isso, mano. A mim que se ali para lembra bota de ninguém, mano. Tá falando ali para tudo ali em hobby. A mim se ali para luta para meus direitos, se ali para representa classe de rappers e MC que está tá constantemente tá violar os seus direitos, tá por na show sem condições, cima que é artista de segunda classe, você entende? Cima que um outro artista não quer linha nome de ninguém, e muito mais, não quer não quer tá tipo, iguala também ninguém, mas nós tudo é ser humano, não, me, não merece ser tratado de igual forma, né? Frente tudo minhas matas de dança, frente tudo minhas staff. Não, senhores que criatura não te prefere o gaito. É isso que passa. Cada algum, cada alguém que liga bem bem da ser versão, Big Z da ser versão, Baca da ser versão, mas aquele que passa tem testemunha sabe um camarim da linha. A minha de ser de praia para Santiago para tua para o dinheiro, mano. Mas isso falta respeito diante de muita linha. Quem que sacode botar para tua no festival. Você entende o que você falou? É isso que passa. E outro assunto. Ontem, e ontem não, hoje, hoje entrevista de Baca ali, né? Tipo, mesmo fala com o bom, mano. Estava chateado com o bom. Maior que possível, não se tinha uma parada, um alguém que que tem nada a ver, mano. A mim, desde que se trata essa questão de festival, nunca falo com o Baca. Nunca minha manager fala com o Baca. Mim chega, chega na um Baca é festival. Mó que Baca também fala de um assunto que é que de ser, que é que faz parte do processo, que é que mila na, na festival um Baca um vez quem quem fala com ele. Você entende? É também ali, é também degride a imagem. Também fala que ali, que ali, que lá, que ali, que lá dele. Se minha fala com o Baca. Você entende o que você falou? Baca que assina um contrato comigo. Baca que, que minha fala com o Baca numa hora. Você entende? A, a nível de show, de cachê, que essa te defende George ou Ferro Gato, que tem no mundo, mano. Ferro Gato que te sobe palco sem, vou pagar 100% de cachê. George está saindo de Portugal para bem Cabo Verde sem 50% de cachê. George está sob palco, está de show sem ser dinheiro sem na conta. Ah? Você também defende e George para botar trabalho com George, botar lembra George bota. Ah? Você bem digrina a imagem em detrimento de outros artistas para morte. É que é justo, e coisa que a rádio faz também, que foi justo de trazer um alguém que até entende, que que sabe no meio de nenhum processo para não falar de Hélio ou de Big Z ou quem que for. E se me apanha um gajo de som, que sa, que sa, técnico de som ou técnico de luz, ou um alguém que está bem na bar, bem polita fala sobre ele, ou sobre o processo de show, se ele é que faz parte do processo. Você entende? E esse coisa ali que isso é errado, que nós cabo-verdianos não se junta para não resolver, que tudo ali tem hoje esse problema ali com, tipo, você entende? Corda também rebenta só para lado mais fraco. Não. Nunca, me, nunca pode ter medo de político, nunca pode ter medo de maltas que se organiza evento, para morrer. Esse que pode desrespeitar no detrimento de outros, outros artistas, ou para morrer, acham que dinheiro é mais importante que o caráter, vai? E aquele que é o problema, aquele que punca atua na, na areia grande. E, também, e tem um ponto nisso, sim, que é, segundo Baka fla y tanbe alguns otus pesoas bira ta fla ki banda subi anunsiadu Hélio Batalha, banda subi toka ka ten Hélio Batalha, dipos apresentador ki é MC Bife sai ku bringadera ma fazer anininha nova ma gosi é Ferro Gaita. Como é ki é possível banda ta subi Mi, y Hélio ka ta subi? Ami como artista mi é responsável pa nha banda mano. Ami N paga sala di insaiu tu un simana ta bu ta bai na merkanu na Txada Santu Antoniu N paga sala di insaiu un simana ningen ka da dinheru es es ka responsabiliza pa sala di insaiu es ka responsabiliza pa transporti es ka ta responsabiliza pa nada disu N sai di praia N bai N bai N bai pa pa Santiagu dja moreba dja na kaminhu es ka ta responsabiliza pa isu banda ki ta paga si es ka paga ki ta responsabiliza pa banda é mi é ka es ki banda subi palku pa toka si ka ten dinheru pa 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 paga é mi ki ta ben paga é ka es. Você entende? Mi ki ta manda banda dixi sim. Ki sa for di imagem, ki sa for di tudu kuza. Você entende? Ma mi nka sa ben fika ku es responsabilidadi li pamodi em detrimentu di un imagem, un falsu imagem ki ka ta izisti na verdadi. Tudu algen ten ki ta rispeta algen pa u ki el é, non pa imagem ki el ta representa na sosiedadi, mano. Pur isu ki nu sta tudu tudu dia ta enganadu, ta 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 fazedu diabu i sapatu, pulitikus ta engananu i no ka ta nu ka ta faze nada pamodi nu nu ten medu di imagem, nu ten medu di perde algu, bu sa entende? Ka pode ser si. Nu ka pode faze isu sô pamodi nu sta ta satisfaze algun un otu algen, bu sta intende? É kel-li ki N ka ta ki N ka ta ki N ka ta dexa kontise ku mi i nhos tanbê, MCs i rappers i ke, nhos ka pode dexa kontise, bu sta intende? Sô si nu ta rispetadu komu klasi ki ta faze múzika, ki ta faze arti, bu sta intende? Kel-li es nha es kel-li ki é nha preokupason. I tanbe e e nes nes lójika li sin ku kel intrivista ki nu tevi onti, kel intrivista ki nu tevi onti nhos staba previzo previzon staba pa nhos tokaba tanbe logu dipos di Ferro Gaita no ke prizidenti kambra segundu informason di Baka prizidenti di kambra kaba pa informa no ma ka e pusivel mas pamodi Ten kel oráriu di tirmina ki éra 7 óra. Ka ta daba pa baba más adianti, ka ta da pa tokaba lógu dipôs di Ferro Gaita. Mano, ami kantu N sai di kamarin ki N kaba dentu karu, mano, mi N ka ta saíba dentu karu pa N ba toka na nun kau. Sa ntende? Si ka é prizidenti di kámara pidi ô ka pidi, ke si responsável di festival ka binha fala ku nos i pidi-nu diskulpa pa u ke faze frenti di munti algen, N ka ta subiba kel palku la nen si for pa 1000 kontu, mano. É kel-li ki algen meste intende, bo dinheru é ka más inportanti ki algen, mano. Imajen ka más inportanti, ka ta pô más inportanti ki ningen, bu sta intende? Nton bu ka pode ben e matas ben atxa ke, ah, Hélio sta digridi se. No, N ka sta digridi nha imajen nada, pamodi mi N ka ten, N ka ten es valor li akumuladu ku mi, bu sta intende? Mi N ka ta vive di imajen, mano. Ami óki N txiga na kaza, nha imajen ka sta da nha fidju kumida, bai. Nha imajen ka sta pui nha mai kaleron riba, mano. Bu sta intende? Nha, nha trabadju, nha suor, nha didikason ki ta pui kumida na kaza, é ka nha imajen, mano. Sa munti, sa munti artista pa li ki tinha imajen, oji undi ses imajen? Es, es pasa ses vida interu ta linbi bota di algen pamodi imajen, oji undi es? Sa intende kuzê ki N sta fla-u? Kel-la ki prubléma, mano. Nu ka pode vive di imajen, nu ka pode vive di so satisfaze merkadu. Satisfaze un indústria ki ta pasa ta konstantimenti ta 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 diminuinu komu komu ser umanu, bu sta intende? Pamodi kel otu la tene más sigidoris, kel otu la tene más views, kel otu la tene ke, bu ta pul más altu komu ser umanu di ki kel otu la. No, é ka si. Hélio Batalha é ka má midjor ki ningen. É ka má midjor ki ningen pamodi N tene un vídiu te ku 70 ku meiu milhon ô un milhon, ami é ka má midjor ki ningen, mano. Você entende? Nton ka bu disrispeta-m pamodi bu sta ta atxa ma bu dinheru tanbê é más midjór ki mi. Kel-li ta fika un rekadu pa tudu algen, mano. Tudu maltas ki ta faze ivéntu, nu rispeta nos artista, nu rispeta ken ki sta ta ba kolabora ku nos. I N sta fla li, tipu, nhos sta ta filma, dipôs nhos ta pui, nhos ta difundi kel kuza li na ar, móda nhos faze di Big Z ku di Baka, bu sta intende? Tudu es, tudu, tudu entrevista li ta pasa pa, pa kuza. Nton, Tudu maltas ki ta faze ki tudu rappers principalmente nhos exige respeto sa entende nhos exige respeto nhos exige tambe pa ken ki ta faze evento respeta nhos não trata nhos como agentes de segunda classe não é ka si mano nos tudu é ser humano nu meste tratadu ku mínimo de dignidade possível pamo ka ten cabimento mi n'sai di praia n'bai Santiago pa n'ka toka pamodi dinheru mas si bu faltan respeto n'ka ta toka mano. Ou seja, dignidadi, realmenti dignidadi sta acima di tudu. Klaru, of course, né? É kel dignidadi li ki nos tanbe komu povu nu ka ten. Nu ka ten dignidadi, por exemplo, di sai na rua di protesta. Pamodi tudu algen tene medu di imaji, tudu algen ten medu perde trabadju. Ningen ka ka ta sai na rua pa protesta pamodi mas logu e ka ta pega un trabadju la pamodi kel pulitiku la tene odju odju nel na se imaji. Sa intende? Ke ke isu? Ke tera keli? Ki jo ki juventudi é keli? Ki ta odja un artista ta ta pul na un pedestal pamodi se imaji? Nau mano, el é ser umanu moda bo. Se ta fazi arti, se ta fazi valorizal, ma el e ten ki ta respetou tanbe komu fan. Ma mi si N txiga na un na un atividadi ki ken ki sta faze kel atividadi disrespetan komu ser umanu, N ka ta toka. Você entende? É bazikamenti isu. Nhas matas di dansa staba la komu tistimunha, nhas matas di banda staba la komu tistimunha, ma foi un disrespetu. I Big Z pamodi ki ka toka? Big Z nton é é é é é é pamodi di é fla-m onti mi ka mi eru na komunikason. Nton, mano, algen ka pode ser si. Nu ten ki ta, nu ten ki ta pensa kuza lonji, nu ten ki ta pensa kuzas baziadu na verdadi, non pa, pa nu sa ta kria fatus. Sa ntende? Pamodi mi ti oji N ka pasa pa es, pa es situason. Ou seja, é primeira vez. Primeira vez, sa ntende? Primeira vez. Pa algen ta disrespetan. Pô, senpri óki N ba faze show, tudu algen, tudu promotores, gaju ben la di Marselha onti i ki, ki N faze show ku el na Marselha, txiga li primeru, e un di kes primeru kuza ki el faze, el txoma-m, el ben sta na praia. Pamodi nu ba Marselha, tipo, sima ki nos é irmon, manera ki nu trata kunpanheru. Ba Suísa, gaju ki ta faze show na Suísa, mesmu kuza. Maltas di Odá ki ta faze show na Lisboa, mesmu kuza. Pa nu ten ruspetu pa kunpanheru. Dinheru ka sta riba di nada. Dinheru ka sta riba di mi, ka sta riba di ken ki ta faze festival. Ma nu ten ki ta rispeta kunpanheru pa nu subi kada bes mas nos, nos, nos kultura i nos múzika. Pamodi si ka bali pena, nton nu ta pui uns na txon pamodi e ka tene imajen, ou pamodi e mas baratu, ou ke, ou kel otu bu ten ki ta dal mutu mas status pamodi. Come on man, ka podi ser si. Você entende? E u ki Baka faze onti, e ka divia fazeba, e ka divia fazeba, você entende? Pamodi el ka, el nun ora nka fala ku Baka. Nun ora e Baka, mi nka sina nun kontratu ku Baka pa e ben li pa e fala di mi na kes termus ke fala, você entende? Mi nka ta lenbi bota di ningen. Ken ki ta lenbi bota di algen, el ki sabe. El se sa ta pagadu pa ben li pa ben fala mal di algen, el ki sabe. Pa ben digridi imaji di algen, el ki sabe. Deus sa na séu sabe kal ki é verdadi. I kenha ki staba la sabe kal ki é verdadi. Bu ta ntende kuzê ki N sta fla-u? É pratikamenti isu, bu sa ntende? Nu ka pode sa ta faze kuza pa nu digridi imaji, pa nu sa ta pui kel otu ser umanu na txon, pamodi bu sa ta pagadu, pamodi bu sa ta trabadja pa kel algen la. Nau, é ka si, manu. Ami si N ka atua na areia grandi 10 anu, N ka ta móre. Ami N ka nase ta kanta. N ka nase ta ku fama, N ka nase ku ku imajen. Si manhan N ba koba txon, si manhan N ba bende pon, N ka ta móre. Ô N ta móre? Ken ki ta bende pon ta móre? Ken ki sa ta koba txon ta móre? Ô manhan si N ba si N ba trabadja nun pizzaria, N ta móre? Nau, manu. Ki ki kasta é isu ki ki un sosiedadi ki sa ta leba tudu kuza pa imajen? Tudu kuza é imajen, tudu kuza é status, nau bu ka pode faze isu. Nau, manu. Faze sim, bu kre faze kela faze. Bu kre ben kel Nha manager fla-m pa N ka fala, man, pa N ka pa mi li pa N ka fala. Pamodi kuza sta na justisa, ué. Pa N ka fala. Ke man tinha ki ta falaba, mano, pamodi nho sa ta digridi nha imajen sin sen ninhun rispetu, pamodi em detrimentu di dinheru, em detrimentu di di imajen. Você entende? E mi, é por isso que essa forma mi é confusento que é pamodi N ka ta N ka ta N ka ta leba es desaforu pa casa pamodi dinheru pamodi imajen. Ki sa for di dinheru ki sa for di imajen, nha respetu, nha dignidadi é riba di tudu. É isso man, simples. Portanto, kel é nos conversa li ku Hélio Batalha. Mas antes di nu termina li, si põe sta na reta final di nos conversa li ku Hélio Batalha, kal é ki mensagem final ki Hélio Batalha ta manda a tudu ses fã, a tudu público e em especial a maltas di Santa Cruz? Pá, mesmo di coração, mesmo di coração, um grande desculpa, mano, pa quem, tudo quem ki bai Areia Grande pa boia show di Hélio Batalha di Big Z, ka foi possível concretiza esse show. Até há dias um sa ta fala mi ku bo ku Big, a, a odja um forma di bai fazer um show lá grátis pa maltas mesmo e ki, ki gosta di nos e ki ta apoianu, você entende? Bai lá na Polivalente mesmo, num, pa ajuda um escola, ok? Ou seja, Faze um pa, show. pa compensa Pa co- aquele É festival. ka pa compensa, mesmo, ta xinti mesmo um div pamodi. É ka sabe, mano. Botxa, man, tipo, N staba lá, N tinha gana subi pa ngantaba. Mas se um algen falta o respeito, bu ta fika, na momento, bu ta, bu ka sabe kuza ku ta faze, você entende? Então é praticamente isso. No, no, se não atxa alguma forma di, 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 di. di dju ou di leba nos mensaji ou di leba nos show pa Santa Cruz di un forma bem amigável, bu sta intende? Nu sta super abertu, bu sta intende? Até ku Câmara Municipal nu sta super abertu sem kaxê, sem nada, bu sta intende? Mas pa nu pa nu mostra malta di Santa Cruz ma nunka envolvedu dinheru na ka show, Tudu kuza foi respetu, falta di respetu pa nos jovens, pa nos artista. Ué. É praticamente isso. Nos nunca se li ta exige nada, não se, nada entre aspas, não se li ta exige nos respeito, como MCs, como rappers e como jovens, ué. É praticamente isso. Cidade.